ada ampasnya bawang putih, kita buang. Sekarang mau saya saring ya. Ini harus ada 1 mangkok ya. Nah, pas kalau di sini ambo 1 mangkok. Disaring, yang diminum cuma airnya ya. Ini airnya bawang putih sama air gula batangan. Tunggu sampai airnya 1 mangkok ya sobat. Ini saya aduk-aduk biar enggak berindil. Tunggu sampai 1 mangkok ya. Kasih gula batangan merah biar ada manis-manisnya sedikit. Mudah-mudahan ini resepnya bermanfaat dan banyak yang cocok. Jangan lupa ya di like, subscribe, dan komen. Ini saya aduk-aduk sampai tunggu airnya kira-kira 1 mangkok ya. Ini tadi kan airnya 3 mangkok, jadi ini dibiarkan sambil diaduk hingga airnya 1 mangkok ini. Nih, mangkok ini. Sekali lagi jangan lupa di like, subscribe, dan komen. Ini saya kecilkan ya, sampai saya aduk-aduk. Sampai satu mangkok ya airnya. Ini airnya masih banyak, jadi harus sabar menunggu airnya sampai 1 mangkok. Ini direbus bawang putih, pacium, dikeprek lalu dicacah agak kecil-kecil. Terus airnya 3 mangkok. Nah, dimasukkan bersama-sama sampai mendidih. Kalau airnya sudah mendidih, apinya dikecilkan sambil dimasukkan gula merah batangan ya sedikit biar ada rasa manisnya sedikit. Nah, ini nunggu sampai 1 mangkok ya airnya. Sekali lagi jangan lupa di like, subscribe, dan komen biar saya lebih semangat bikin video-video lainnya. Tunggu airnya sampai 1 mangkok ya. Masih banyak, jadi harus super sabar karena ini airnya harus sampai sedikit atau 1 mangkok ya. Sekali lagi jangan lupa di like, subscribe, dan komen biar saya lebih semangat bikin video-video lainnya. Semoga
resep ini bermanfaat ya. Ini resep dari orang Cina alias adiknya nenekku yang jadi polisi ya. Halo, assalamualaikum, selamat siang menjelang sore sobat. Ini ada resep obat batuk ya. Ini tadi bawang putihnya 4 siung saya keprek, terus saya cacah kecil-kecil ya. Terus ini airnya 3 mangkok, ini mangkoknya orang Cina ini. Nah, ini 3 mangkok dimasukkan di panci, airnya mendidih. Sekarang kan apinya besar, sekarang agak saya kecilkan. Ini saya masukkan gula batangan merah ya, ini sambil dikacau-kacau sampai airnya ini tinggal sedikit, kira-kira 1 mangkok ya. Nanti kalau sudah dingin terus diminum. Ini khasiatnya batuk yang membandel itu, dahak atau riaknya biar cepat keluar. Ini resep dari orang Cina alias adiknya nenek saya yang jadi polisi. Nah, ini saya kacau-kacau sampai airnya tinggal 1 mangkok ya. Ini masih lama, soalnya tadi aku ngasih 3 mangkok, barusan itu orangnya bilang tinggal 1 mangkok, baru nanti didiamkan sampai dingin, baru diminum, suruh minum yang punya penyakit batuk. Ini bisa diminum orang besar atau anak kecil ya. Ini nanti airnya nunggu 1 mangkok ini masih lama ya.